¿Tos seca insoportable? Prepara este jarabe casero en 5 minutos. ¿Tienes esa tos seca que no te deja dormir ni respirar tranquilo? Hoy te comparto un jarabe casero que puedes preparar en solo 5 minutos y que es más efectivo que muchos productos de farmacia. Solo necesitas 3 ingredientes naturales que seguramente ya tienes en casa: miel pura, jengibre fresco y limón. La miel suaviza la garganta. El jengibre combate la inflamación y las bacterias, y el limón aporta vitamina C y alcalinidad. Juntos, forman una combinación poderosa contra la tos persistente. Ralla una cucharada de jengibre, agrégala a media taza de miel y exprime medio limón. Mezcla bien y guarda en un frasco de vidrio. Toma una cucharadita cada 4 horas cuando la tos sea muy molesta. Sentirás el alivio casi inmediato. Si esta receta te ha sido útil, dale like, comparte este video con alguien que lo necesite y suscríbete para más remedios caseros que realmente funcionan.